Yabantase, ngu-part two ke sana we-questioning kaGeneral Sibiya ne, part two we-questioning kaGeneral Sibiya. Mamelani ke phofu, nihleli, hlalani phantsi. Andisumane ndinixelela everybody bahlalani phantsi. Umntu makazenze, umntu makazenze bethu nani. Andizube ndisenza loo nto lo up and down. Mamelani. Uthi ke ngoku General, okay fine, yena uBrown Mogotsi wadibana naye for the first time in Cape Town nge-8 zikaJanuary. Nge-8 zikaJanuary apparently there's a big ANC event. So uthi ke yena ke xa kukho i-event enkulu, amapolisa aye adeploywe uba ayonceda phaa for in terms of maintaining i-order yaloo ndawo. Okay fine, unyanisile ke bethu nani, unyanisile. Nathi sikhe siwabona amapolisa ezitadium naphi phiphi, yabo. So ke ngoku i-part ke ngoku yombuzo yeyoba, General, uthe apha uMogotsi lo ubungamazi ngeli lenyama iliso, yava? UMogotsi wena uqale wathi dyurukudu nge-phone call, ezibe kanti uyamazi. Athi uGeneral, "You are correct, that is exactly what I said," yabo. Kuthiwe so ke ngoku General, uyimentionile nento yobana after ethethe nawe efowunini, nitextene caba blind date vibes, uye wamgooglisha, wabona ii-interviews azenzileyo, wambona uba uyi-activist, yabo. So why ke ngoku wena General, because uyi-top cop apha eSouth Africa, why uphelele kuGoogle? Wena wonke umntu uyamgooglisha, umtshekishe kuTikTok, uthi ubona iivideos zakhe, ubona ii-interviews zakhe, like yinto yenzayo. Why ungahambanga wayomprofayila ke? Leli gama lisetyenzisiweyo. Kuthiwe wabuzwa kuba yintoni i-activist, General, wamonqelwa kwathi ntsi. Uyabona ba i-medulla ibambene, yathi wathe yithi, wathe yithi, yabisithe isithi andiyindawo. Kuyabuzwa, "General, yintoni i-activist?" Wabe sithi, "Yho, i-English mani Mendi, i-English, i-English." Eyi, ndabona uChess emnceda sisithi it is someone who is yeyi. Ndambona emane enqaphu-nqaphula naye phaa naphaa, kunzima uexplaina ba i-activist okuba usithi wena uMogotsi activist since you started kwe-ad hoc committee, umile phaa eqongeni usithi you don't know him, all you know is that he's an activist. Kwabuzwa i-activist ya yintoni i-activist? Baphela ke bemnceda, bamncedayo, babamxelela uba hayi, i-activist kaloku ngumntu oye acaba ulapha kakhulu for i-cause ethile, yava. Kwathiwa ke ngoku, "Okay General, since we understand uba i-activist yintoni, uBrown Mogotsi, what does he stand for?" Yabo. Athi ke na ke he's a politician. Kaloku kuthiwe amapolisa awavumelekanga ngokomthetho uba abe involved kwii-politics. Yilaa nto uMkhwanazi besibonishe ngayo leyo, esithi yeyi, amapolisa akangaka kwiinto zepolitiki. UNkabinde kaloku esengxakini, namkhumbula uNkabinde, chief of staff? UNkabinde nje wayeyi-best friend kaloku kaMkhwanazi. Siphumile ngoku apha kuskwitsi. Wayeyi-best friend kaMkhwanazi, bohlukaniswa yinto yoba uNkabinde ebesithi xa ethetha mane esithi comrade. Wathi uMkhwanazi, "Ndiphumile kum." Wathi uMkhwanazi, "Ndicutha off." Wathi uMkhwanazi, "I'm gonna block you effective immediately." Wamthi block loo mini. So ke ngoku imfake koneni ke ngoku le nto uSquabba, because uSquabba uthi uBrown yi-activist, yaba. USquabba uthi uBrown activist ye-political what and uyi-member of the ANC. Ndabona abantu besithi caba kuthiwa Thixo, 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 Thixo. Kwathiwa a-a, kutsho laa sisi wekhaladi, wathi, "A-a General, General, le nto isixelela into ezimbini, le nto yoba wena ube involved nee-activists, abantu abazibiza ii-activist." Wathi i-relationship yakho noBrown ayiyo le usixelela yona apha, le siyaziyo thina ayiyo. Wathi okwesibini, if kabangabana kuyenzeka ba i-relationship yakho noBrown kube kanti yiyo le usixelela ngayo, usithi uBrown ukufeeda information, uthi. Then wena unegligent because wena as ipolisa, you are not supposed to be seen with i-activists, especially for certain political parties. And ke ngoku xa umntu ezawuza ne-information enobuzaza kuwe ngento yobupolisa, ube uyi-top cop, fanele uba loo nto uyayithatha uyi-investigate. Laa nto yenziwe nguMkhwanazi, kwathiwa, "General, why ungayenzanga loo nto?" Yho, hayi ke bantase, sifikile naseSeshego. Sathi ilali zonke zaseLimpopo sizihambile, but zange siyifumane i-answer. Kunanangoku sisalinde i-answer and sithathe ibreak mos ngoku ad hoc committee, but ndisho sizawulala singayifumenanga i-answer. Niya-understand? Yho. So ke ngoku kwakule nto ye-negligence, yabo, kubuzwe, uyamazi uCat, uyamazi na uNomkhitsi? Athi yena, "Ya, ndiyamazi, but indlela endimazi ngayo mna, ndimazi eyi-businessman." Indlela endimazi ngayo, kwathiwa, "Okay, granted, ufumana iithenda zaseSAPS, wenza yonke laa nto yaseSAPS. Okay, niyacommunicata nano Nomkhitsi?" Athi yena, "Hayi, mna noNomkhitsi, yes, siyacommunicata, but like I said, ndimazi as i-businessman." Kwathini, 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 kwathini? Kwathiwa unotshe, General. Kwathiwa, "General, awukwazi bana wena uyi-top cop yalapha eSouth Africa uthi uNomkhitsi awumazi, kodwa ngoku namhlanje uNomkhitsi has over 80 cases. Wawuphi wena, General? Wawuphi wena, General?" Kuthiwa, "General, uzomazi nini uNomkhitsi bayi-criminal?" Uthi yena uzomazi ngelaa xesha kuquestionishwa, kukho le tender mos kaNomkhitsi, I think it was 316 million, ibikhe yarejectwa up entsukwini. So uthi uzomazi ngoko. Kodwa General, kanti ulipolisa elinjani wena ongayaziyo uba kwenzeka ntoni, especially because you are at a national level? Kodwa it is like asking uGeneral Mkhwanazi ngento eyenzeka eprovinsini yakhe angayazi. Wena you are at a national level. Ezi top criminals fanele uba zaziwa nguwe and fanele uba zonke ezo investigations at least uyayazi uba kwenzeka ntoni, kodwa nguwe obusy phakathi kwazo ezi criminals, phakathi kwazo ezi criminals. Kodwa uyamazi uEdwin Sodi? NguSodi kanani laa mntu kaMihlali lo 75 missed calls? NguSodwi okanye nguEdwin? Kodwa igama lakhe wabuza, uyamazi na yena? Heyi, ndambona lathi ivalo, kukhu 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 kukhu. Wathi, "Ewe, ndiyamazi." Kwathiwa, "Oh." Kwathi, "Umazi njani, General?" Wathi, "Hayi, xa useSandton uye uyazi uba into ezenzeseka eSandton zithini." Kwathini, kwathini? So uEdwin wakhe wane-incident apho kwakubiwe khona iiwotshi zakhe, so ndandi-involved uku-investigata loo nto kaEdwin. Kwathini, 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 kwathini? So yiyo into endimazi ngayo. Kwathiwa, "General, General, usho General, General ufungile?" Thi General, "Hayi, ndisho." Kwathiwa, "Okay, asiyidluleni apho, General. General, kwinto ye-PKTT, wena General umile apha izolo wasixelela thina as honorable members bana into yokubana i-PKTT zibe kanti iyachithwa is because it was too expensive for the department, and ke ngoku like basically it was too expensive, bebespenda imali enintsi, bayaclaima, ithini, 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 ithini. But ileta yona kaminister ithe le team ayi-addi value." Kwabuzwa, yeyiphi, siseyiphi kwamantyi, General? Kubuzwa uSquaba, ubuzwa phaa eqongeni uba siseyiphi kwamantyi. Wathi uSquaba, "Ha-a, icebo isani le yam, icebo thathani le yam, ba-expensive aba bantu," because uthi ibudget yabo, he thinks it's about 500 million, but ke asikho sure, asiyiboniswanga, but uthi he thinks it's about 500 million. So uthe le kaminister makeze nayo azoziphendulela kwamantyi, isani le yam bana it was too expensive. So ke ngoku besikuloo nto ke bantase, uGeneral ethetha lo apha naphaya, but basically that's what has been covered so far.